Sjirkje mei Mathilde foar it earst bûten dit jier. O jee. O jee, voorzichtig.